Itum Karbi asar lamthe do, oso prakjang thot aphi prak kangthin. Lapen oso prakjangje ako si prak kangthin nangji. So la aphrang ke si abang kipudam alamthe abang ke kesung chetong-et aphi si itum kachere dun. Lapen aphi thu abang ke kesung chetongte ako si chere dun nangji. Laso aphan si itum kipudam. Non he jong idur anim sopi kengsang aso along pen kesung kachepho dun alam ki nangklang lelo. Alangliphan inut akengsang ning kedok chekrong si alangliphan bai ponletlo. Amatsi amethang hem abung arphe along pondetlo. Hithi rui aphi abang ke labangso anim sopi aphan kachenek kaholo padolo. Alangli rideng kopisi kedo ma alangliphan thi-etlo, patu pon-etlo. Lasonsi labangso anim sopi abang ke kesung chepho dunlo. A-history abang ke nangtum kadokave ta arjulong tahai po. Lasi konane Silchar along akengsang si alangliphan wrong number pen nangpalelo. Amatsi alangliphan ning kedok alamthe si nangthanlo, nangmumlo. Ahok chitin dun ko hala abang ke. Nangchinghon upo tin ko. Amatsi halaso akengsang abang ne panglir along hadi, hala abang ke tudun sor do, chingkoi dun duplo. Lasi apor chit ahut a-family atum aphan phone nangche-contact lo, kepanghu pangha pen, aphi abang ke hamphang asong atum damsi alangliphan mesen pen dak hem abung aphi an nangchelelo. Lason dak ta kesung kedamtang arni ta penang a-Karbipi atum kachepho dun dolo. Athe abang ke komane a-Karbipi aphan ke cholangremdet, komane a-Karbipi aphan ke apran endet, komane a-Karbipi aphan ke bang photrok chelangsi alangliphan kebai dun pen kacholangremdet. Penang an a-case abang ke itum Karbipi atum kachepho dun dolo. Sitame phere thekthelang. Athe abang ke bang akhei atum aphansi kedoji aphan aning hang bomlang. Non labangso anim sopi ta lason lo ke. Wrong number apinso la-an ta Karbi hijan kali, bang akhei kengsang aso konat komantu ne pen ta theklongle, arong konat lone chini pameme, alangli behavior koson ne theklongle, amethang lifestyle kopilo ne chinidunde, seta blindly pensi believe dundetlo, chitin dunkoklo, dunjuilo, kesung chepho dunloklo. Lasi thelang pudamji pu abang ke ili kengsang aso pen Karbi akhei atum abang ke kacheprek thetan. Athe ke ili inglong aso, lasi inglong aso atum aphan abang ke kengsang aso atum ke kaiketa kedong thorji aphansi kabor-i. Kaiketa itum aphan hedi nangkachenekji aphansi kabor-i. Itum a-culture pen danglok, itum apindeng sumpot pen danglok, itum alam aki pen danglok, kecho kejun ason anta hedi itum kacheprek do. Kecho kejun ason ta itum kecho kejun a-an ahan ason ke halatum abang ke choche junje. Itum kachingthang aperi, itum methang a-culture kedun kekan, nim rukom kadokave punon, halatum pen asap ta kachingbar ave. Tangte itum bang akhei atum aphan itum dolo, enlo pulo tangte, itum methang akhei si kachepavirlo. Itum methang culture si itum kachepavirlo. Itum methang nim rukom si itum kachepavirlo. Si methang jutang jubat jongsi ingcho nangji, lapen ke itum anim rukom jongsi rengriar nangji pulo tangte itum bang akhei atum pen bangri pangdon ahin abang ke itum chepahelo nangji. Lapen anpar abang ke ilitum akhei atum aphan ke di asap ta nangphere dorde. Lapen itum akhei atum aphan abang ke asap ta aman nangpi dorde. Ilitum aphan kosonsi bang kaiketa avarsai nangke-en pen hedi itum aphan nangchenek longji ma, nangkehulu longji ma, itum aphan kosonsi nangpaben longji ma, laso abangsi bang kaiketa imatha. Atum ke-ong 90% an akengsang aso atum abang ke lasonsi itum akhei atum aphan imatha. Labang ke itum chechini peme nangji. Unknown number pen pulo tangte ilitum majok aphan ta chingki dunde nangji. Athe abang ke even itum Karbi hijan atum ta itum che-trust unde. Nangtum kadokave ta arjulong bomlo. Komane Karbi pu abang ke hala bang ajirpo mar atum aphan ta chehang pon soisoi po, hadak kam amen pen, hadak lelo pulote chojor damdet. Lapen ke Karbipi atum hijan aphan ta ha chojor damdet. Lapuson a-case abang ke nangtum kadokave ta arjulonglo. Tangte methang akhei aphan kon itum che-believe un-e, che-trust un-e, bang akhei atum aphan kosonlo itum trust pu ke. Itum methang respect ke di chepadam nangne. Bang akhei atum aphan kedo pen, bang akhei atum pen relationship kedo pen. Non ason son kesung chephodun loklo. Amethang a-family atum aphan nang-inform lo, hamphang asong atum aphan, KSA atum aphan kerap chohanglo, halatum tongsekot pen adim humri damlo, mesen pen ahem abung nangchelelo. Seta anuttin non abang ke la hamphang asong ta phodun eredetji, ingthum dam pet thekthedetji, ko-ansi latum ta kelang dundet poma, komat aphansi kelang pachetang dun poma. Athe ke latum ta monit chot, methang asai do, methang kereng aphan choklem nangkok, lasi apor ateng ledunde pen mo kesung abang lethupik pulote apran seta dam nangkokji. Ilitum abi along klodun chok aphi abang ke itum hong nangchebar aphan ajakong si long chetorok. Lasi lason abang ke itum munthi peme pensi ajat asai ta klem nangji. Ilitum ke khei so pinak, inglong akhei pinak, itum pen bang akhei atum abang ke asap ta kachingbar ave, lapen kesung kechepho ta hamphang asong atum ta itum along nangdodun ver thekthe apotsi emethang ko-an ma kachere thek, la-ansi ephan akemelo, emethang ko-ansi kachere thek, la-ansi emethang respect ta itum aphan a-values kedopo. Labangsi itum chinidam nangji.